Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ayamikiraso malemu achilima kuti anawabweresa kundaleku kuti apangire limodzi ntchito. Koma chimodzi chimene ananena nkhani ya Mbuto kuti Malawi Aliyese azikhala pa Mbuto yake. Akuti dziko lathu silimatukuka chifukwa anthu amafuna apange Mbuto ya brand banda ya akase maulidi. A brand banda and a brand banda asiyeni akhale a brand banda. Amene ali professional accountant musiyeni akhale accountant. Ino andale musamachoke uko ndikubwera ndikumaza avutisa anthuwa ayi. Asiyeni anthuwa kuti akhale m'malo mwawo. Uthenga waukulu nawo umenewo kuti Amalawi titangozindikira chimene chitili ndikumapanga chimene tiyenera kukhala dzikoli litha kuyenda bwino. Anakamba ponso ndithu nkhani zina maka pamene amayankha mafunso zokhuzana ndi corruption kuti pala Amalawi anakwira ntchito mboma amene amatha ntchito komanso nda amtima wabwino koma aliponso ena oyipa mitima ndipo ananena kuti anapitako ku anti-corruption bureau kukawauza kunena kuti kodi iwe uzayankha wekha pamaso pa Mulungu, uzayankha wekha kukhoti ngati sumanga anthu amene akupanga nkhani zakatangale. Ndi amanena kuti iwo atakhala president atati aona kunena kuti anthu ena amene akupanga zakatangale sakumangidwa atha kupita ndikummanga iyeyo wamkulu wa SCP chifukwa akuti tchimo sikungopanga tchimolo ayi koma even omission, sin of omission, kusapanga chimene uyenera kupanga nalonso ndi tchimo. Anakamba ponso nkhani yazisuzo ananena kuti amadziwa malire yawo akuti pali nthawi zina zimene amapanga zisuzo koma nthawi yazisuzo ndi azisuzo. Akuti munthu amene amapanga nkhonya akapita ku nyumba samakammenya mkazi wake ayi famadziwa kuti ukunoko ndi ku nyumba ndikhale bambo ndikhalenso mwamuna mwina nditero nditukosa chedwa pa brani ndikhale tikucheza ndi amayi kwa Usi ndimaona makambirana apo ndi akuluakulu kuti pasekite zitheka. No, chimene chikuchitika pano nchakuti muli ma media house angapo ndi apita kaye kwina abweranso pano tikulankhula ndi wina Aliyese olacha kwera mawa ticheza nawo pano. That's the tradition. Kuyankhula ndi candidate wina Aliyese pano ndikupatsa kaye mpato cheze ndi amayi awiri atatu ndibwerenso ndi analysis. Mukuonera kanema wa Times komanso kumvera kanema wa Times ndimafuna tingocheza ndi awiri atatu timve kuti amayi mwayiona bwanji game mauno. Game iyi yapita plan game yapita ife silupanga masewera iya ndipota mwalo wali dinuyo jaza mwajirosoketsa uje ni dress ine ndalowa kalekale 2019 plan chakalekale chimene chi plan kudekwa bwana ma area athu analicheka abwana ngoiba hwisiro ma area osabwera pano plan achoka ku ma area anthu awa sapansewu nditu plan. Timu imeneyi njowina timu iyi plan ndiyo wina amati mamuna zako pachulu kulinga utakwerapo feta kozeka ukakwera pachulu. Amayi mwachokera ine ndachokera ku 23 kodi UTM ODYA ZAKE alibe mulandu ima imirira pa nkhani si ODYA ZAKE alibe mulandu ima imirira nkhani zambiri ima imirira anthu okalamba anthu osauka ina Aliyese ama imirira masankhai. Mwayiona bwanji mmene yayendera mmawa uno uje imene ndiyo lili bwino bwino listetiseti ndipo silikuopa siludandawulaso. Mwachokera kuti ine ndachokera ku 23 area. chipanichi muna chidziwalira okay chipanichi nthawi imene aujena president athu achimata anabwalira ndananena kuti vice ndi ndana amayi kwa Usi ndi amene nani ndinalowa imbeni sikati mulipo ambiri anthu tipo ambiri kwa basi ndipo tipo ambiri ndipo ife chipani chathu tiwambira ku media osakhala kuntunda tikuyambira ku media choyambira ku media wambira media yes. Ine muli ndi mpando wanji ine ndibe mpando koma ndili ndi mpando muli ndi mpando kwa area ndili ndi mpando kwa area ineyo aita thokoza chifukwa nena kuti akati mavoti okay akati mavoti amachokera ku media noti kuntawuni ngati kujeni kwakuluakulu ayi chimene anapangira amayi kwa Usi ananena kuti tisaseke kwambiri maudindo chifukwa nena kuti zikabwera katundu amene amadya kwambiri ndi anthu apakati ndiye tinaona kuti kuli bwino tilandi woti agwira ntchito ndi anthu a media kutekwa ndi osali panopa ndi maeria athu amene tinawo nditu dabuleti pano atsogoleri mwachokera kuti ndachokera 23 inunso ndi ODYA ZAKE alibe mlandu munamba zotani za ODYA ZAKE ODYA ZAKE mlandu ruwa warusa zinthu zabwino kwambiri watilimbikitsa kwambiri anyamata nanga uniform ili kuti alipo mukakasi na ndile mwatilimbikitsa
Atsogoleri. Fere 6. Machokera kuti? Fere 6. Sikwenda ba? Sikwenda sinthu. Muina? Riwina. Musakailike. Muina ODYA ZAKE. Iridia. Yodiwine feo. Mukuonera kanema koma tinene chinthu chimodzi ng'oma za ODYA ZAKE ndezulira bwino kwambiri. Zikulira bwino chifukwa kuti timvane pano zikuvuta. Ukumatira funika ndithu kuti ng'oma ineyo ndakhala pano kuyambira pa tsiku limene anatsekulira. Koma ng'oma za ODYA ZAKE olo ngati muzulira bwino. Zikulira bwino ndithu. Zikulira mwaphokoso. Chifukwa masiku enawa timalankhulana ndithu brand apa kumamvana koma lero munthu timafunika tuzita kutsendera pafupi tumubvenzako ng'oma zokuwa bwino ndithu maiko Usi ndithu brand kuti azifika chapa posachedwa apa tikhale tikucheza nawo koma tikambepo zamkatimu anthu ambiri mfundo yomwe anali nayo kuno kunena kuti ayi mwina iwo angobwera basi kuti angoonetsa kuti ndinesofunikira pandale koma momwe akulankhulira Usi akulankhula ngati kuti ndithu ayime paokha akulankhula kuti zoti akhozoyenda nachakwera akana zimene akana koma pandale ndi pandale anthu amatha kulankhula izi mawa nkupanga zina amwene fumbo nkacheza nawo tsiku lija paja ndalowa mugwirizano ndi DPP zaterekena ticheze nawo chabwino ucheze ndi vice president campaign. Amalawi atenge zotani kuchoka pano mu speech yanu ndaona kuti simuna ambiri za inu kwambiri kunali kuyamikira chakwera pakupatsana udindo umenewu komanso Minister of State kuyamikira Malemu Chilima simunalankhule kwambiri za inu mu speech. Amalawi atenge zotani ODYA ZAKE ikupita hadi mpaka na ballot. Ndikukonzeni Chilima ndathokoza achakwera ndathokoza ndine candidate sina kambe zokweza chakwera ndangu athokoza ndanena kuti ndikufuna mdziko mukhale order mudziko alisakale pa Mbuto yake. That's the main message. Ine ndikapikisana nawo koma chifukwa chani inu kuyimira kupikisana ndi achakwera akulakwitsa pati pamene mukuona kuti niyo mukufunika kuti mubwere mbomamo ngati president kuti mukonze komanso pali mawu kuchichewa anthu masiku ano akumati kwa bwana wabwino sitisiya ntchito. Inu chifukwa chani mukufuna kuti mukayimira president achoke pa achakwera mukhalenu ngati president pakulakwika mpani? Zinthu ziwiri sikuti nakuti mwati kwa bwana wabwino susiya ntchito iyitu si ntchito yonna kuti kwa bwana wabwino susiya ntchito ndi zinthu zonna kuti mapita kosankhidwa ikanakhala kuti nali mu ofesi ndikungolembera inali nkhani ina koma ndi zinthu za ndale kuti umatengedwa omasiyidwa choyambirira ndi chimene chocho. Chachiwiri mukunena kuti ndi achakwera ndefa ndizipikisana nawo iwo ndi candidate wa Malawi Congress Party ine ndi candidate wa ODYA ZAKE alibe mulandu ndiye musapange kuti faa chakwera nda president then I should look small. Now I am a candidate, I'm competing with him, we are equal apapa. Thank you. Andale simujedwa usintha sitiona mawa mukupita kwa lansi ndiye msipiyo mwe mukuti simugwira nanchi chabwino tathokoza kulankhula ndithu pamenepo amaiko Usi akunena kuti iwo ndi MCP akukapanga zawo za MCP kuti ntchito yawo ndiyosankhidwa alankhulatu komatu mwinatu munthu ali serious. Ine ndikuona ngati ali serious. Alankhula ndikuona ngati ayankha mwa straight nyamula lichowa atu mwambamo muone alankhula mwa straight wayana akuti wakukayima ndithu paokha akupanga compete apanga compete ndachakwera akupanga compete ndachakwera komatu sakhala direct achakwera walakwa pati kuti achoke pa president kuti akalowepo iwo. Yes, zimenezo asankha kuti asankha lakwika koma munthu ukamagwiritsa ntchito deductive reasoning ona ngati zakatangale zija mmene anatangale you can tell kuti he's not convinced tikuti ndi mmene president akupangira nkhani yakatangale so utha kumango werenga wekha between the lines koma sati kuyankhula mwachindunji kuti iye achakwera alephera zakuti zimenezo sakupanga nawo Usi akuoneka alimba mtima Usi kuti akukayima ndithu akatuluka pa ballot. Mukandifunsa ine ndikuona abe ngati kuti achakwera atayankhula Usi akhoza kubweza zimene. Neyo my personal opinion. Chimene chikuchitika ndiyo kuti mmene amapanga press briefing amana kuti popeza nesana ndiyankhule ndene ndapanga so
the fact that sadauzidwe akanakhala kuti adalankhula I think sikuti akadapitirira kuti sadalankhule ndiye kuti mwina akuona kuti umazapezeka kuti munthu watani wasala panja. So if you ask me ndiwo kuti beyiwo sikuti nene nganeneletu kuti maganizo awo achoseratu kuti sangathe kugwira ndi Achakwera because anthu ena amene aona mwina president wa Achakwera ndi Ausi aoneka kuti Ausi sikuti amapasa thengenenga Achakwera. So anthu ena akufira kuti akhoza kukhala safer ndi munthu ngati Michael Usi amene mwina sangama apase mpisho. Mawanda polankhula pa press conference pajane na ineyo sindikupanga za drama, izi ndi za serious. Sizoti lero ndinena muno kunena kuti ma supporters anga afe tikuyima patokha kena komawa ndiziti ayi ndikuchita withdraw my candidature ndikupita uku. Patabe kukhala kuti nkutheka kupanga reverse mawa. Ndaonera maujena ambiri, ma nomination papers ambiri moyo mwangamu. Ndamvapo anthu akulankhula zinthu kenaka nkusintha. So ineyo nimaziwa kuti anthu andale amatha kulankhula ichichi mandi kusintha. Amabwera ndithu ndikuzachita justify chifukwa chani chimene amayenera kusintha. So ineyo mpaka na mawa 4 koloko china chilichonse apa pachikhoza kumasintha chifukwa choti ameka kunena momveka bwino kuti pofikira mawa 4 o'clock mpamene akhale kuti atseka komano ngati sanatseke tizaona ena ndithu apa kusuntha apa kutene zimene zozo ndizochitika ndipo ndimvesese kathe ndimanenaso even nkatime kuti pakumamveka kuti Achakwera padakali panopa ali ndi litsipa lofuna kusankha running mate makamaka kwa anthu atatu kuti kuli Catherine Gotani Hala amene malingana ndi constitution ya Malawi Congress Party it's automatic imaina kuti amayi Gotani Hala chifukwa choti ndi first deputy president wa chipani. So first deputy president wa Malawi Congress Party amaina kuti akhale komano pakumazabweraso maina achina Mumba anthu akuona kuti Mumba impact ikhoza kukhala yotani. Yes, then Usi impact ikhoza kukhala yotani. So ndikukuuza zona kuti padakali panopa kufikira mawa lachitatu china chilichonse chikhoza tizavomereza kuti apa patatseka lachitatu 4 p.m. Brian tabwera nawe waona bwanji zomwe alankhula china chilichonse chikhoza kuchitika. We have mpaka 4 o'clock ena akhoza kuchita withdraw ena akhoza kusintha maganizo usiku from now mpaka 4 o'clock mawa ndi chaka chachikulu chimenechi in politics. Zambiri zikhoza kuchitika tsiku limodzi likhala chaka kwambiri. So anthu akambira nabe anthu akulankhula nabe koma tinene kunena kuti Ausi good audience komanso nyimbo zabwino ndaziko ine anandisangalasa pajapo anthu amatakalankhula anthu ndisiyeni ndilankhule musapange zimenezo ndisiyeni. Ineyo ODYA ZAKE alibe mulandu sindimadziwa kuti alipo ambiri chonchi whether alira kwa patsa ena kuti abwere I don't know. I am convinced kuti chipani chifukwa abweramu anthumu anthu 10 abweramu anthumu osadzadza holo koma holo inadzadza whether these are genuine supporters chifukwa zina anthu amapatsidwa tunsawu ndi t-shirt taziona tunsawu ndi t-shirt anthu amapatsidwa tunsawu ndi t-shirt nkhani imene yakuidzwa bwino ndi Wanda ya tunsawu iwe tabwera kuno kama nditane ine tabwera ko tabako lotha upasakala tata eti kwa maitana munthu bwana ako maitana kuti iwe tabako uyu muzimpusa ule munanga tabwera ni kuno bwana osati iwe tabako iwe tabwera kuno iwe iwe tabwera kuno iwe otsatira sitinganene kuti these are genuine supporters chifukwa ena amapatsidwa t-shirt whether they are genuine or not itakhala tikuona anthu apa akubwera ndi so kupereka 2000 kundale kwa mapereka ma 2000 taona even ife misonkhano kuti anthu avomere ma slogan achipani amalandira kena kake. So anthu amakhala ndi zolinga zawo zimene akufuna kuti afuna kupenta chithunzi chanji kugulu kwanthu. So akaona kuti ngati ndabweresa anthu ambiri ndionekaso kuti ineyonso ndine big man kapena ndine munthu wankulu kwambiri anthu akhoza ngati ndi 2000 anthu asowa zochita akwera lo ngati lale loli inu matuku zati maona anzanu ena masamba adela kwanu anali pompa akuimba pangolini kuti akulisa masambawa. So nzotheka zimene zokakusa anthu ena ake ka uli ma 2000 umene akuti naonena abandawa ma 2000 magwira ntchito nthawi ngati inoyo nthawi imene anthu amati adyera anthu amene wawa chifukwa akangolowa amavu 16 September jakangotha abwana anthu samaonekaso. Timalize ndimafuna kuti timalize koma ndimafuna tatengere anthu apo pali zochitika pamenepo candidate wafika pamenepo agogo chulu chakafe tete lowere pomwepo komanso wayana tente lowere pomwepo zonsezi zikuchitika kuchokera kuno ku BICC. Ausi adabwera apita
Ausi anabwera apita ndipo anenetsa kuti iwo ndaodya zake sa MCP. Achakwera ndamene ali MCP. Akuti iwo akukatuluka ndithu pa ballot paper pa 16 September pano. Ndi momwe alankhulira ndithu motsindika mfundo imeneyi. Ndiye tinanena kuti candidate ena akubwera pa 11 o'clock. Iwowa ndi Jordan Sauti. Yes. Komanso leroli mwina titha kunena kuti amene waonetsa seriousness chifukwa pa list dzulo panaliso David Mbewe amene analephera kubwera sanapereke zifukwa lero atulukanso pa mndandanda kuti abwera nde zipani zing'ono zikomanso ma independent candidates pena pakumakhala ngati kachibwana ena basi kusintha lero ndikupanga zakuti mawa kusinthaso chani nde titha kunena kuti mwina waonetsako Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.